الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола, Жавгьарату ТавхӀидалъул дарсал нилъеца баян гьарулаго, байт нилъеца цинги Аллакъаниясул шархӀ гьабулаго, ومالك وسائر الأئمة كذا أبو القاسم هداة الأمة абулеб байт шархӀ гьабулаго, нилъеца дарс тун букӀараб ккола ал-Имаму ШафигӀиясул гӀумруялъул бицулаго. Нилъеца авалалда бицунаралдасан ккола ал-Имаму ШафигӀи жив вукӀи Абу ХӀанифа имам хвараб суналъ жив гьавуравлъун ва Аллагьас гьев гьавиги умматалъе Абу ХӀанифа имамасул цӀва тӀерхьараб заманаялъ цӀияб баккараб цӀвалъун. Ва нилъеца бицунана гьесул гӀумруялъул авалаб мархӀала, даража, стадия, ва нилъеца дарс щун тун букӀаралдасан ккола жинца Маккаялда ругел гӀалимзабазухъа гӀелму бусун хадув жив Мадинаялдасан гӀелму бусизегӀан Гьузайл абулеб къабилаялда гьуркьув чӀезе жинца гӀараб мацӀ мухӀкан гьабун. Щайин абунани, гӀарабазул цересел шигӀраби жал рукӀи хал гьабун, бацӀцӀадаб гӀараб грамматикаялда жал гӀуцӀараллъун. Жакъа цо фасахӀалъиялда кӀалъалев чи вихьараб заманаялъ, нилъеца абула цӀакъ лъикӀ бицулеб бугила дос гӀараб мацӀин абун, нилъеда доб гӀараб мацӀин ккун, амма хӀакъикъияб бацӀцӀадаб гӀараб мацӀ рагӀанани, жакъасеб къуялъ ругел гӀараб мацӀалъул дарсал кьулел учительзабазда, мугӀалимзабазда жододаго гьеб гӀараб мацӀалъул гӀемер рагӀаби рукӀула ричӀчӀуларел. Веб лъала чияс «МугӀаллакъатул гӀашр» абун цересел гӀарабазул шугӀараз хъварал стихаби цӀалулеб заманаялъ чиясда ккола жив гӀараб мацӀ гуреб цоги жо цӀалулев вугин абун. Нижее гӀараб мацӀалъул дарс кьулев доктор ХӀусамуддин Фарфурица абуна цо къуялъ Дамаск университеталда дарсида жал ругила гьаб Шамалъул ракьалда гӀараб грамматика лъалел абун рикӀкӀулел чи, амма жодор гӀараб мацӀ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманаялъ вукӀарав вехьасда рагӀун букӀараб анани, гьев велъанхъизе вукӀанила гьабищин гӀараб мацӀин абун. Велъ инсанасда лъангутӀи, жинда лъангутӀи гьеб ккола балагь, лъалев чини вуцӀцӀун чӀула, лъаларев лъугьула жинца туха-туха жал рицизе гьаризе, гьединал тухал гӀадамазул цӀуму жакъасеб къуялъ дуниял гурунани, имамзабазда нахъги рилълъинчӀого хӀицӀ вакъарав жагьилчияс компартиялъ чӀагӀа бахъарав Къуръан-хӀадисин кӀалъазе ресго букӀани букӀичӀо, гьеб ккола мозговой болезнь. Гьеб унти бу жакъа гӀемерисеб халкъалде ккаралдасан жодода ккун, салафу-салихӀуназул заманиялъ рукӀарал чӀехӀе-чӀехӀиял имамзабазе щвараб жо учузго щвараб бугебин абун. БатӀалъи гьечӀо гӀакъидаялъул рахъ бусаниги АбулхӀасан ГӀалил АшгӀариясул, АбулхӀасан ГӀалил АшгӀари ккола ал-Имаму ШагӀранияс хъвавухъе Минаналда 300 гӀадинасеб том тафсиралъул хъварав, гьединанго батӀалъи гьечӀо фикъгьияб рахъ бусаниги имамзаби, гьединанго батӀалъи гьечӀо тасаввуфалъул рахъ бусаниги, كذا أبو القاسم هداة الأمة, нилъеца жиндир бицулаго рехсезе бугев Жунайдул Багъдади гъозиеги гъоб учузго щвараб гьечӀеблъи. Жакъа къуялъ бугеб проблема бу, Нилъеда жиб-жиб жуялъе къиммат кьезе лъангутӀи ва нилъего къиммат кьезе лъангутӀи бищун кӀудияб проблемаги. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо, гьелъ ал-Имаму ШафигӀияс жинца мухӀкан гьабуна, Маккаялда жинца Ибну ГӀаббас абулев, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул вацгӀал, мутаржимул Къуръан абун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жиндие къиммат кьурав Ибну ГӀаббасил мутагӀалим Аз-Занжи абун, Муслим бни Халид Аз-Занжи, гъосухъа жинца гӀелму босун хадуб, гьитӀинаб къуялдаса нахъе Къуръанги лъазабун букӀун 7 сон баравго, жив Мадинаялде ал-Имаму Маликихъа гӀелму босизе инегӀан цеве Гьузайл абулеб къабилаялда гьуркьу чӀе, МугӀжамул Удабаалда хъвавухъе, ШафигӀияс абулеб бугеб рагӀи, жив гьезда гьуркьу чӀанила 17 соналъ, гъал аралъуве ун, гъал чӀаралъув чӀун, гъал кочевникал рукӀи халабун дуре гьанире улелха. 17 соналъ чи чӀулев вуго, гьагъабщинаб гӀелму жинца лъазабун хадуб, Къуръан хӀифз гьабурав вукӀун хадуб, 7 сон баравго, жив чӀулев вуго Гьузайл абулеб къабилалда гьуркьуб жинца гӀараб мацӀ мухӀкан гьабизе. Гьеб жо буго, вацал, гӀелму. Жакъасеб къуялъ кинабниги проблема бусурбабазда гьуркьуб бугеб суфиязда, салафиязда, жалго салафиязда, жалго суфиязда, гьеб ккола жодоца гӀелму мухӀкан гьабунгутӀиялъ. Загьирияб рахъ босаниги, батӀинияб рахъ босаниги, жодода жодоего къиммат кьезе лъангутӀиги. Гьеб ккола бищун кӀудияб проблема. Гьелъ абуна Абу ХӀанифа имамас, радияллагьу гӀангьуяс: «Ман гӀарафа нафсагьу, гӀарафа раббагьу», жиндирго напс лъарав чиясда Аллагь лъалин абухъ. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан. Доб Гьузайл абулеб къабилаялда гьуркьув жив чӀун хадув, жинца къасд гьабула ал-Имаму Маликихъе жив ине. Жив ине. Жинца гъосухъ бугеб гӀелмуялдасан гӀелмуги босизе жив гъосухъе ула. Ва гъосда аскӀовги жив чӀула хвезегӀан, гьеб кколеб буго 179 абилеб соналде щвезегӀан, ал-Имаму Малик хвараб заман, 9 сон гӀадинасеб заман, жинца бала ал-Имаму Маликида аскӀоб, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Ал-Имаму ШафигӀияс хъвалелдасан ккола жив Маккаялде вуссидайилла, Гьузайл абулеб къабилаялда гьуркьув чӀун хадув жинца Гьузайл абулеб къабилаялъул дол шигӀраби жинца ахӀуланила. Цо къуялъ жинда аскӀосан улев чияс жиндехун вуссун абунила, Забидийин абулеб къабилаялъул гӀадамаздасанила жиндир фасахӀалъиги бихьун ва жиндир адабги бихьун жиндехун абуна: «Лав кана лака магӀа гьазигьил фасахӀати фикъгьун», дуе гьеб фасахӀалъигун цадахъ фикъгьи букӀарабанищин абун. Ще, фикъгьиялъ гуруго бичӀчӀиха, бичӀчӀиялъ гуруго дин чияс нухда бачуларо. Гьузайл абулеб къабилаялда гьуркьув чӀарав вукӀадав, Къуръан хӀифз гьабурав вукӀадав, рес гьечӀо чиясе жиндие диналъулъ бичӀчӀи букӀичӀого. Гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, сахӀихӀияб хӀадисалда жаниб, цинги: «Ман юридиллагьу бигьи хайран», щив чи вугониги Аллагьасе бокьун жиндие лъикӀлъи гьабизе, «юфаккъигьу фиддин», диналъулъ бичӀчӀи кьолила Аллагьас гъосие. СахӀихӀу Бухари рекӀехъе лъай гуро главный жо, главный жо бу жинца лъазабураб хӀадис бичӀчӀаравлъун жив вукӀи, чан сахӀабияв вукӀичӀев цо хӀадис бичӀчӀун, гьеб хӀадисалдасан жиндие фатхӀуги рагьун жив Аллагьасде щвараздасан. БичӀчӀи бу жуялда жаниб чиясе къварагӀаралдасан. Гьелъ гъов чияс жинда абунила дуе гьеб фасахӀалъигун цадахъ фикъгьи букӀараванищин абун. Жинца гъосда абунила, фукъагьаздасан чи хутӀун вугищин абун, гъос абунила, гӀадамазул сайид ал-Имаму Малик вугин Мадинаялда. Жинца цӀех-рех гьабидал, лъан-тӀалаб гьабидал, цинги гьев МуватӀаалъул бетӀергьан ал-Имаму Малик ватидал, жинца домаха тӀехь къанагӀатаб букӀи халабун ал-Имаму Маликил МуватӀа, цинги цуясухъа бусизеги бусун цӀализе рекӀехъе лъазабунила гъоб ичӀго къуялда жанив. Нуеца халабе, чанго анцӀ-анцӀ санабаз ал-Имаму Маликица бакӀарараб тӀехь ал-Имаму ШафигӀияс жиб кинабго рекӀехъе лъазабула ичӀго къуялда жаниб. Гьединаб память букӀана гъозул Аллагьас кьураб, ще, жодор ракӀ бацӀцӀадаб букӀиялъ. Нуеца халабе, беркъан щвараб заманаялъ нилъер рекӀелъе бачӀулебщинаб жоялъул халабе нуец. Цинги гьединаб мусоралъул цӀураб ракӀал рукӀигун цадахъ цо кӀудиял вализаби гӀадинги лъугьула нилъ гаргадизе. Гурищха, рекӀел хӀузуралъулги бицун, рабитӀабазулги бицун. Жив-жив чияс беркъан ще жанивехунги балагье, щиб гъосул гъуба жаниб батулищин абун, 15 минуталъ берал къанщун чӀезе кӀоларавщинав чи кӀудияв къутӀбу гӀадин гаргади битӀун букӀулеби? БукӀуларелъидалха. Ункъо ракагӀат какил, нуеца халабе, чиясул рекӀелъе бачӀулебщинаб хиялалъул халабе нуец. Цинги гьеб хиял, ункъо ракагӀаталъул гьеб хиял 100 батӀияб бачӀигун цадахъ, гӀедегӀун балеб гъос какги букӀулеб жиги кӀуди-кӀудиял хадургъун гӀунтӀизе гурин абун. Гурищха? Хадур гӀунтӀизе гурин абун. ИтӀминан, рахӀат, лаззат, гьеб букӀана цебе салафу-салихӀуназе щулеб жо гӀибадаталдасан. Нилъее итӀминан, лаззат, рахӀат букӀула интернеталда жани цо гӀабдаласул роликалъухъги балагьун вехе векеризавун да вехеде векеризавун гӀарелъанхъун гурищха? Досул просмотрал рукӀина 10000, 20000, 20, цинги ха 20 сагӀат, 21 сагӀат гьала жаниб щибго гӀелму цӀаличӀев гӀабдаласул, чанго санабаз гӀелмуги бакӀарарав цо гӀелмияб дарсалъул къуйда жанир рикӀкӀизегуни просмотрал гьечӀеб заманалъ. Гьелъ гьаб умматалъул хӀал интернеталде балагьун лъала. ГӀакълуялдалъун балагьунха, гӀабдал гӀадин балагьун гуро вугевха. Ве балагьун лъала бусурбабазул ахӀвал-хӀал. Авараг вукьула, авараг вукьула, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сияралъул чан просмотр батулеб, цо щибилиго лъалареб цо чӀандаялъул чан батулеб. Цинги кинаб рукьул букӀине бегьулеб хабар, рукьи киб бугеб? Рукьи буго ареналда бихьизе кколеб жо, вацал. АсхӀабзабаз бихьизабуна рукьи, гьижра гьабун бихьизабуна, исламалъе гӀоло рухӀ кьун бихьизабуна, захӀмалъи барччун бихьизабуна. Нилъеца кин бихьизабулеб бугеб? Букьарасда цӀеханани аварагасдехун бугеб рукьи дуца кин бихьизабулеб бугеб абун жаваб кинаб букӀизе бугеб? Ноль. Гурищха? Нольха. Цо вирд хӀисабала, цо 100 аврас салат, 200 салат, гьебги кӀудияб жо хӀисабала, гъавги вукӀино хъала бахъараб киниги. Гурищха? КӀудияб жо хӀисабала гъавги вукӀин. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьебмахалъ арав ал-Имаму ШафигӀи, ал-Имаму Маликихъа жинца гӀелму бусиз. Жив Мадинаялде улаго жинца Маккаялъул валиясдасан бусараб ходатайствоги букӀула ал-Имаму Маликихъ. Ал-Имаму Маликица ал-Имаму ШафигӀи вихьидал ва гъосул гьурмаде балагьун фирасаялъ гъосул гьурмада бугеб нурги бихьидал, жинца гъосдехун вуссун абуралдасан ккола: «Я МухӀаммадила, иттакъиллагьа, мун Аллагьасукьа хӀинкъа». Абуго бищунго цӀаларал чагӀазе къварагӀараб жо. Жакъасеб къуялъ нилъер цӀалеб бу кагътиде буссун. Щивлего лъугьунагӀула, кинлего лъугьунагӀула, щивлего диплом щунагӀула, доктор вахъизе кӀиго ступенька хутӀунагӀула, 100 батӀияб жо бицан лъугӀана цинги, гурищха? Нилъер динияб цӀали релълъун буго доб колониялъул заманиялъ букӀараб светский цӀалиялда. Гьелъ доб светский жоялдасан файиз чвахулареб киниги, динияб цӀалулдасанги жакъа файиз бачӀулеб гьечӀо. Файиз бачӀулеб гьечӀо, ще, динияб заведениялда вугев студентасдаги, дунявияб заведениялда вугев студентасдаги гьоркьоб дагьаб-макъаб гурони разница батуларо, амма цебе кӀудияб разница букӀана. Исламский миралда жаниб мажгитги мадрасаги рекӀунги балан, ще, дол мутагӀилзаби мажгиталде хьвадизе рукӀизе, ругьунлъизе рукӀизе, ще. Щегурелъидал, цӀаларав чиясул вазифа иш мажгитахъ тӀубалеб букӀин хал гьабун, мединституталъул роль лъала дол тухтерзаби больницаялде рачӀиялдалъун дозул гӀамал-тӀабигӀаталъ, мадрасабазул рольги лъала цӀаларал чи мажгитахъе рачӀиялдалъун дозул гӀамал-тӀабигӀаталъ. Мажгитахъ гьуцӀцӀу бихьулеб гьечӀунани, магӀна ккула мадрасабахъ наял гуро гӀезарулел ругел, кьужнал гӀезарулел ругин абулеб магӀна бичӀчӀулеб гури. Кьужналха. ЦохӀо рузман къуялъ гурунани, вачӀуларев дибир ругунани, гьемахаги расги нечечӀого минбарал адеги вахун, «Иттакъиллагь, иттакъуллагь» жинца ахӀулев, гьесдаса кӀудияв хӀалихьат вукӀизе рес буги? Я, гьесдаса кӀудияв хӀалихьат вукӀулар. Гьесдаса кӀудияв хӀалихьат, хани чечӀого муцӀру ахиралда цинги харжги бусун кету гӀадин инеги улухъ. КагӀан дагьаб бугониги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, гьелъ динияб гӀелму лъай отличаться, батӀа бахъизе ккола светский жоялдаса, ще, гьаб духовный диналда хурхараб жо букӀиналъ. Гьелъ васият ал-Имаму Малики ШафигӀиясе буго: «Я МухӀаммад, иттакъиллагь, мун Аллагьасукьа хӀинкъ. Важтанибил магӀаси, мун гӀисяналдасаги рикӀкӀалъе, фа иннагьу саякуну лака шаънун, дуе иш букӀизе бугила хадуб. Инналлагьа къад алкъа гӀала къалбика нуран, Аллагьас дур рекӀелъе нур рехун бугила, фала тутӀфиу бил магӀсия, гӀисяналдалъун дуца гьеб сун ккезабуге». ГӀисяналдалъун. Гьел цебе мугӀалимзабаз мутагӀилзабазе кьулеб насихӀат букӀана. ХӀакъикъаталда гъозда гъол жодорго лъимал абун ккезе кколан. Кида гъоб лъугӀараб? Гъоб лъугӀана школаби гӀадинан, мадрасабиги рараб заманиялъ, гъураго гӀадинан партабиги лъураб заманиялъ, гъураго гӀадин доскабиги лъураб заманиялъ, учительги вачӀарама галстукги бан, бетӀерал тӀагъурги лъечӀо, кепкаги къватӀ ккун, цо кӀудияв министр гӀадинав доктор вугин абун, гъоб къуялдаса нахъе хӀайваналъул цӀуку ччукӀулеб гӀадин ччукӀун ана доб баракат, бичӀчӀулеб гури. Гьеб буго колониялъ исламский миралда жаниб гьабизе кӀвараб жуялдасан. Велъе кутакалдасан хӀалтӀана англичанал, Египеталда жаниб бугеб ЖамигӀатул Азгьар жодоца биххизабизе. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас тӀухьдузда гьеб хъван бугеб, ЖамигӀатул Азгьаралдаса рахъарал варагӀ-такъва бугел гӀалимзабаз жодое гьабулеб зарал бихьун, минбаразда гъоз гьабулеб асар бугеб вагӀза-насихӀат бихьун, гъол ургъанила киндай гъоб, духовный жаниса магӀнавияб, рухӀияб къуват къутӀила абун. ЖамигӀатул Азгьар биххизабуниги уммат бахъулеблъилан, жодоца байбихьанила доб жаниса туризабизе, живги-жуги ЖамигӀатул Азгьаралъул гӀалимзабазул советалде жодорго агентал риччан, членал гьарун, жодоего букьа-букьараб хӀукму бахъун жаниса туризабунила ЖамигӀатул Азгьар. Жакъасеб къуя ЖамигӀатул Азгьар буго цо чалмаги тӀад багӀараб, цо рукъиги бугеб, такъия лъурал гӀадамазул цӀураб, амма рухӀияб къуваталъул рахъа жиб гӀицӀа, бичӀчӀулеб гури. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, амма исламалъул тарихалда ХӀакъикъаталда гӀалимзаби рукӀана чирхъаллъун, чирхъаллъун рукӀана гӀалимзаби, жодор хӀалияб мацӀ цӀикӀкӀун кӀалъалеб кӀалзул мацӀалдасаги. Жал рихьун, гӀадамаз цӀикӀкӀун пайда босулеб жодор хитӀабалдасаги. Гьелъ нилъеда бихьула къукъаб заманиялда жаниб кинаб къуват гьез нахъе тараб. Живго ал-Имаму ШафигӀияс, жив ГӀиракъалдаса Египеталде ун хадуб, мазгьабун жадид, цӀияб мазгьаб, кинабниги ШафигӀи мазгьаб жинда тӀад хӀалтӀулеб ункъо суналда жаниб бакӀарараб жо буго гьесги гьесул мутагӀилзабазги. Ункъо суналда жаниб. Жакъа нилъеца лъебер-лъебер, кӀикъоялда анцӀ-анцӀ, нус-нус гьанабаз, доз бакӀараралъул нусилъа цуцин бакӀаризе кӀолареб замана. Сунца? Ихлас гьечӀолъиялъ. Жив-живасул ниятал, мурадал батӀа-батӀиял рукӀиналъ. Жив-живасе цӀар букьиялъ, цоцалъ къацандиялъ, дагӀбадиялъ, кӀал Аллагьасе гӀоло бугониги гьабулеб гӀамал, напсанияб букӀиналъ, гьелъ рачана жал гьеб киналдего. Гьелъ абураб буго ал-Имаму Маликица гъосда: «Инналлагьа къад алкъа гӀала къалбика нуран», Аллагьас дур рекӀелъе нур рехана, «фала тутфиу бил магӀсия», гӀисяналдалъун дуца гьеб сунккезабугейин абун. ГӀисяналдалъун. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб. Адабги цоцал гъоз гьабулан, ал-Имаму ШафигӀияс ал-Имаму Маликил, ал-Имаму АхӀмадица ал-Имаму ШафигӀиясул хӀакъикъаталда адабги толароан. Жакъа чанго санабаз, ункъо-щуго сун хатеха, гӀемер санабаз жакъа ругел студентал цӀалуларо. Жакъа ругел студентал руго цо доб инкубационный гӀанчӀи гӀадинаса чи, чирахъги бакун гьарурал, гурищха, бройлерал абун, цинги современный кормаги кьун планшет абулел пунцӀезарурал. Гурищха, пунцӀезарурал руго жакъа. Дозул адаб букӀана, цоцал адабги доз толароан. Амма жакъа къуялъ гӀезавула цояв, цинги ахиралда данде хӀапдезе ватула, щибго адабги хатирги абураб жо досул батулар. Дов заманиялъги гьел камун рукӀичӀо, амма жакъа гӀемерлъунух. Суфьяну Саврияс абулаанин, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб буго, Суфьяну Савриги салафу-салихӀуназул заманиялъ вукӀарав чи, жив гьав дуниялалъул тӀалибзабаз туканлъун ккун вугила. Цояв жиндихъа гӀелмуги босун бугавул вахъулев, цояв жиндихъа гӀелмуги босун къази вахъулев, цояв жиндихъа гӀелмуги босун цоги хъулухъ гьабизе улев, хӀакъикъаталда гъоз гъоб рикӀкӀулан дуневияб амру ишлъун, бичӀчӀулеб гури. Аллагьасул диналдаса рикӀкӀадаб. Жакъасеб къуялъ нилъеца гъоб гьечӀони чи рикӀкӀуларо, рикӀкӀилищха? РикӀкӀулар. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларелдасан ккола, гьелъ кӀванагӀан гӀелму чияс цӀализе ккола нургун, жив вукӀине ккола жинца гъоб гӀелму нургун цадахъ жинца лъулевлъунги вукӀине ккола гъоб, лъулевлъунги. Ал-гӀелму абидал гъоб гӀелмуги, загьириябги батӀиниябгиха гӀелму. Ще, исламияб дин загьиралдаги батӀиналдаги хурхараб бу, балеб какида релълъун как бу, загьирги бугеб, батӀинги бугеб. Загьиралда загьириял рукнаби, батӀиналда батӀинияб рукну ният, ният гьечӀони как малъуларо, какил загьирияб гӀамал гьечӀунани ният малъуларо. КӀиябго бухьараб жо бу. Гьелъ загьирияб гӀелму чиясе щвезе кканани гӀемераб жугьд, цӀакъ бахъи букӀине ккола. Загьирияб гӀелму гъодин бугеб маха, батӀинияб гӀелму цӀакъго цӀа захӀматаб букӀинарищ? Нуца халабе, загьиралда как мунафикъзабазги балан, гӀодор риччан, аварагасда аскӀов саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда рахӀаталда, амма батӀиналда варагӀги цӀунун, Аллагьасукьа хӀинкъун, хушугӀ хӀелун, Аллагьасда цеве жив хӀисаб-суалалда вугев гӀадин как баби гьеб жо бугеби? ГьечӀеблъидалха, гьечӀеблъидалха, кӀванагӀан жинца жиндир пикрабиги дурегӀан риччачӀого. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалеб ккола: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Валлазина жагьаду фина ланагьдияннагьум субулана». Гьел гӀадамал, жинде улеб нухалъул жодоца цӀакъ бахъарал, абичӀо, кванан гьекъун ругел, кеп гӀуркьалда ругел, лъагӀалда жан лъаб-лъаб нуха гӀумрабазе хьвадулел, суннатал хӀежазе хьвадулеб, цинги ха, дуниял лишни бакӀарун, цинги руччаби рачун кеп гӀуркьалда ругел, тажуз щиб жуйиле лъаларел, рогьалил каказде рачӀуларел, гьел чи Аллагьасде щулин хъвалеб бугеби? ГьечӀеблъидалха. Гьедин йохъ букьараб тӀадегӀанаб жуялъе долъул даража халабун кьезе кколеб захӀмалъи букӀула. Месед учузго бичун щоларо, гӀемер гӀарац кьезе ккола. Кколар, кколелъидал. Месед бахъулеб бакӀалдаги туннелаздасан ун, тӀиналде ун рухӀ кьезе ккола. Гьебго жо батӀалъи гьечӀо Аллагь лъаялъул нухалдаги, чи вукӀине ккола тӀукӀа чӀечӀого жинцаго жиндаго хадув контроль гьабулевлъун, кибе жиндир черхалъул машина буссулеб бугеб, اهدنا الصراط المستقيم битӀараб нухалда бугищ гьаб инеб гьечӀищ, дуниялалъул гьураз жиб хьвагӀезабулеб бугищ гьечӀищ, гьеб киналъулго халги гьабичӀого, цинги гьанивехун цуяв вуго, биччан цинги иностранный кечӀ къунуги, мага, гьанивехун цо МухӀаммадавги вуго, гурищха, 24 сагӀаталъ риччан цоха макъналги диниял вугониги кеп гӀуркьалда, гьуркьулги гьуйду-гьуйду, гьуйду-гьуйду илигам авги вуго. Аллагьасде щулуй? Я. Щуларелъидахъ Аллагьасде щула гӀемер зикру бачиялдалъун, Аллагьасде щула Аллагьасул калам цӀалиялдалъун, Аллагьасде щула Аллагьасул махлукъаталъул пикру-хиял жинца гьабиялдалъун, Аллагьасде щула аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде салат жинца гӀемер битӀиялдалъун, Аллагьасде щула жинца гьабулеб гали кинабго жо Аллагь разияб куца тӀамиялдалъун, ШугӀайбу Багинияс тӀабакъаталда хъвалеб буго цо Аллагьасул вализабасан, валиясдасан бицун, цо нуха жив хӀажатханалдаса къватӀив вачӀанила, кванараб гали тӀамизе кколеб бакӀалда квегӀабги тӀамун 40 къоя жиндаса къасават тӀаса инчӀинамухъ. Гурищ вугех? Къасават тӀаса инчӀинаб. Чи вукӀине ккола жинди чувствительный хӀал лъалевлъун, кида кьерхун бугеб, кида руцӀцӀун бугеб, кьерхарама щиб гьабилеб жинцаго восстановить гьабизе, грипп щварамаха нилъеца лимон цӀункӀулеб гӀадинан, духовный рахъ унтарамаха кинаб лимон цӀункӀилеб магӀнавияб. Гурищ? Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб, бичӀчӀизе кколеб жоялдасан. Гьеб буго жакъасеб къоялъ къварагӀаралдасанги гьелъ гӀелму абидал гьеб учузаб жо гьечӀо гӀелму. Гьелъ ал-Имаму ШафигӀиясул рагӀаби ккола: «Ахи, лан таналал гӀилма илла би ситтатин», вацила, дуе гӀелму анлъго куцалъ гурони щоларила. «Саунбика гӀан тафсилиха би баянин», жинца дуе гьеб анлъалъулго баян кьелил. Закаун, цӀудурлъи букӀизе кколила, зака, цӀудурлъи. Нилъеца щиб бугеб, мадрасаялда витӀула бетӀер хӀалтӀуларевщинав лъимер, цинги Россиялдаса гӀебеде валагьизавула цо дагьавго бетӀер хӀалтӀулев вугунани. Закаун, цӀудурлъи букӀине ккола ва хӀирсун, хӀирс, хьул, цӀакъ бахъи, гъолда хадув чӀеги букӀине ккола. Мисал нужех, Дагъистаналъул халкъ кӀвахӀалаб халкъ буго. КӀвахӀалаб, нецеб уверенно абула. Цинги рази гьечӀев чи дихъе вачӀизе бегьула, дун вугев адресги гъосда лъаларищха, недалеко от авторынка. Гурищха? Цинги кӀвахӀалаб халкъ буго Дагъистаналъул халкъ. Дагъистаналъул халкъ буго дуниялги динги учузго къварагӀарал чих. Дун цо нухалъ щвана Дамаскалда цо машгиталде жаниве, Сукъу ХӀамидияталда аскӀобе гӀамугев. Дов машгиталде дун щведал, Масжиду Дингиз абулеб цебе БутӀияс рахӀимагьуллагьас дарс цӀалулеб букӀараб, дуба дарс кьулев вугоан Абу Нур абулеб жамагӀаталъул дос шайихлъун рикӀкӀарав чи, цинги Ражаб Диб абун. Гьанже асул муридзабиги рукӀинарищ? Дун дове как базе ккана, какдаса хадуб гъос дарс кьулаго, 190% абуниги мекъса ккеларухъ, 80%-алъухъ букӀи ишкалго гьечӀеб гӀадинасеб жо бу. Гьагъав кинавниги гъосул муридасухъ тетрадги ручкаги букӀана гъос абурабщинаб жо хъвалеб. Нуца халабе жакъа нилъер шайих кӀалъалев вугониги, муфти кӀалъалев вугониги, гӀалим кӀалъалев вугониги, нуца хала ручка-къаламги бусун хъвалев чи нуца вихьизавех. Хъвалар. Жиги-жуги бетӀер гьурезабула гъол дарс гьалила къукъ гьаризе бегьуларилищила гъол халаго бугелъухъ гӀенеккулечӀил гӀадамал. Неца гъозда абула, дарсги хӀадурун сагӀатаз, сагӀатаз кӀалъазе диде кӀварамахалъ, гӀажал гьабулевищав эбел гӀудадугев, элъухъ гӀенеккуларо. Гурищха? ГӀажал гьабулевищав эбел гӀудадугев? Гьаб интернеталда жаниб хъурталъухъ гӀенеккулев сагӀаталъ къварагӀлечӀебщинаб жоялъухъ. КъварагӀлечӀебщинаб жоялъухъ. Дагъистаналъул халкъ буго гӀамал кӀудияб, чӀухӀараб, яшав хвараб халкъха. Нуца халабе дин биччараласа чанго сунана. Жакъа гӀарабазул чӀагоял гӀалимзаби руго чанго нус-нус гуреб аза-азар сагӀатал интернеталда жанир ругел цӀаларал тӀухьдузул. Шейх Аль-Фавваз Намир Масжидул Амавиялда дарсал кьулев вуго, цо къуялъ нижевги дарс кьурав учитель вуго, цӀакъ лъикӀал дарсал ругел жиндир, неца тӀалибзабазе насихӀат гьабулеб цо дарс биччагейин амух. Амма гӀенеккулев чи чан гьезул вукӀин? Чан вукӀинухъ? Цинги чанго тӀехь рагӀалде щвезабураб нус-нус, кӀинус-нус, лъабнус-нус гӀурхъи гьечӀеб. Гьанже нилъер балайха чан лъугӀун батулищ интернеталда жаниб? Дин биччараб къуялдаса нахъ чанги чи вуго цӀаларав абун дидаги ватарав, жакъаги вугев, барашуркагӀаги хъвазе хъвачӀо, цо тӀалиб вахъизеги гьавичӀо. Кинаб гӀака букӀулеб? Гурищха, цо бечеги гьабулареб, цо балун махталги кьулареб букӀулеб гӀака? Я. Амма исламалъул цӀаралда гӀемер жо хапарабха, гӀампӀарабха. ГӀампӀарабха. Гьедин бейлищха, вацал, бегьуларелъидал? Балагье, гьабе. Цинги, «Фальятанафасил мутанафисун», къец балел чагӀаз къец бай. Жакъа къуялъ гӀемер хӀалтӀи бу исламалъул гьабизех. ГӀемер хӀалтӀих. Жалго тӀарикъаталъул тӀухьдул русаниги гъол ричӀчӀуледухъан баян гьаризе руго, Бачату Санияталда хъвавухъе. Щайила жиб-жиб къарнуялъ гӀалимзабаз, тӀарикъаталъул тӀехьа Бачату Сания МухӀаммад Алханияс хъвалеб, уба хъвалеб щайила жиб-жиб къарнуялъ гӀалимзабаз тӀухьдул шархӀ гьарурал, Мингьажалъул жиб-жиб къарнуялъ шархӀ. Щегурелъидал жиб-жиб къарнуялъул гӀадамазул мацӀ бугила, гъозул жодода хасаб цебехун бугезул мацӀ гъозда бичӀчӀулареб, рес гьечӀила гӀалимзабаз гъозда бичӀчӀулеб мацӀалдалъун гъоб баян гьабичӀого. Гьелъ хъвараб буго Мингьажалъе чанго шархӀ, Ибну ХӀажар абун, Рамли абун, гьеце цугидал гӀемерал ругел. Гьелъ хъвараб буго Жавгьарату ТавхӀидалъе шурухӀал, гьелъ хъвараб буго жиб-жиб фануялъеха шархӀал хъварал гӀалимзабаз, жиб-жиб къарнуялъ ругел гӀадамазда бичӀчӀизабизе. Гьанже нилъ руцеха, нилъеца щиб хъван бугеб? Суал буго. Нилъеца щиб хъван бугеб? Суал кьезе бегьили? Я. Бегьулелъидалха. Маза катабна, маза шарахӀна, маза фагӀална. Цо-цо кӀиги барашулка гуроха, исламси тукада бичизе лъураб. Эб гурух. Авалалдаса ахиралде щвезегӀан. Гьелъ хӀалтӀизе ккола, вацаха, хӀалтӀичӀебмаха чӀахӀ бижула. ХӀалтӀичӀебмаха бардак букӀула, многолетний бардак цо къуялъ, доб рукъу мусор цо къуялъ гӀемерлъулеб жо гуро доб мусор буг. Жакъа лъухьичӀун тун, метер лъухьичӀун тун, сейса лъухьичӀун тун, ахирал цо лъагӀалидасан кучаби ратула нилъер Махачкалада мусорни гъунал гӀадинахъ. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жоялдасан. Гьелъ зака, хӀирс, хьул, къасд букӀизе кколила, ва ижтигьадун, цӀакъ бахъиги букӀизе ккола. ЦӀакъ бахъиги. Холев вуго цо цӀаларав чи, щиб дуца нахъе тараб? Айюгьал гӀалим, щиб дуца нахъе тараб? ГӀадамазе мисаллъун бугеб гӀибадатищ дуца нахъе тараб? Цинги Абу-Бакр ГӀаймакияс гӀадинан, рахӀимагьуллагь, радакье тагьажуд базе вахъизе кӀвечӀеб махалъ, гени бетӀулеб малида адиги вахун жив чӀаро гьанжеги кьижеха, я напс абун, ще, доб гени бетӀулеб мали магӀарухъ буго цо, цинги цӀулал, доб сундад гӀучӀал хураб жо, букьухъе гӀодов уртулев хаб бер къанщананих. СурдуйнагӀан напсалъ гӀакъуба кьурав гьанжеги кьижаха кӀулеб батанила. Я Абу-Бакар ГӀаймакияс гӀадин напсищ квегъараб, гьединго цогидаз гӀадинан, яги цоги-цогидал гӀалимзабаз гӀадинан чанго батӀа-батӀияб жинца хазина нахъе иш тараб гӀулумазул, цинги Ширванаби хъварав ГӀабдулхӀамид Ширванияс ХӀашияту Ширванаби гӀадинасел, яги дуца тарбия кьурал мутагӀилзабищ нахъе тарал, цоги-цогидаз гӀадинан щиб дуца нахъе тараб? Ле, факъир, мискин, жинцаго жиндав цӀехезе бегьиларищ, хвалдеги мун гӀагарлъулев вугинавха. Хвалдеги мун гӀагарлъулев вугин. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Ижтигьад цӀакъ бахъиги къварагӀула, жакъа къуялъ ижтигьад нилъер вообще гьечӀо. Ижтигьадха вообще гьечӀо. Ижтигьад кинха букӀинеб, рузман къоялъ гьабулеб вагӀза хӀадурулареб маха, телефоналдасанги планшеталдасанги гьабулеб вагӀза иш букӀулеб, жиндирго бетӀерад хӀалтӀараб жо букӀиз ккеларищ? Гурищха? Ижтигьад щиб букӀулеб? Асул бикъун, досул бикъун, дов гӀарабасул копировать гьабун вачӀулев вуго минбаралда гӀурччина халат ккерет, айюгьаннас иламун дозул текст цӀализеха. Гурищха? Гьеб жо ижтигьад кколеби? Анкьица жиндаго вад вежарил вукӀине ккеларищ, щибдай буго гьаб жамагӀаталъул унти, щибдай буго гьазие бице кколеб жо, киндай оздойго поднести абилеб бицила, щиб хӀалдай буго, довго гӀарабасул копировать гьабун анивлъун данде кколебищхо? Гьелъулги хал гьабуларе. Цинги гьединан планшетги бусун цо районе имам гаргадулев маха, цо районе централда сункун вуго осул ох, магӀарухъ ккараб жо бугох. О, мунал чурадги цукъа дихъ цӀалулев вукӀаро чих. ГӀамал берцин. О, планшет сункарма, ила гъотлъуиндал, дова нахъа вукӀара херасам, букӀинаронгу, рукъуябги хӀадур ночӀун вукӀаранила. Гурищ? Али букӀинаронгури. ХӀадуриз ккеларищ? Ва ижтигьадун, ижтигьадги, ва булгъатун, булгъатги, авалалда гӀелму тӀалаб гьабулеб заманиялъ гъосие къварагӀун буго, цогидаз гӀадин сразуго импортный машинаги, сразуго дуниялалъул гӀатӀилъиги, ресги, кепги, гьев чияс гӀелму тӀалаб гьабуларху. Жакъа гӀемерисел тӀалибзаби руго авалалда шай кебек гьабизе ругьунлъун гӀелму таралха. Ва сухӀбату устазин, устарасдехун гьалмагълъиги гьабигийила. Устарги вукӀизе ккола варагӀ бугев, такъва бугев, Аллагьасукьа хӀинкъарав, мутагӀалимасухъа хӀинкъуларев. Кин мутагӀалимасухъа хӀинкъуларев? Гъо мутагӀалимас эмен вуго олигарх. Нагагьлъун гъосие гӀадлу-тартиб гьабуниги, низам гьабуниги, насихӀат гьабуниги хӀинкъун гъосул инсуца кьулеб нафакъа къулучӀ чӀезе гурин абун, гъо чияс жо малъулеби? Малъуларух. Ва сухӀбату устазин, устарасдехун гьалмагълъи гьабиги, варагӀ бугев, такъва бугев, Аллагьасукьа хӀинкъарав, дальновидныйги вукӀизе ккола учитель, гъо студентал сверухъ ракӀарулевги вукӀине ккола. МухӀаммад Гьишам Бургьани абун Шамалъул гӀалимчи вукӀана, аслу дагъистанияв, ниж Дамаск университеталда цӀалулел заманиялъ, гьесда сверухъ лъимал ракӀарулан студентал, дол эбелалда сверухъ ясал киниги дарс лъугӀарама жуж-жуча суалал кьезе. ГӀажаибго макънатӀис гӀанси чи вукӀана гӀадамал тӀаде цӀалев. ГӀурччинаб такъияги лъун дун вачӀидал цо суал цӀехезе дос нижеда абуна: «Гьаза гӀиндакум фи Узбекистан», – абун, досда дун узбек гьавилан ккун. Нецц абуна: «Ана ласту мин Узбекистан, ана мин Дагъистан», дун Дагъистаналъ вугин. Дос дида абуна: «Ана айдан мин Дагъистан», живги Дагъистаналдаса кколан гъосул аслу, гъосул исулги. Шамалъул машгьурал гӀалимзаби букӀарасда лъалеб. БукӀарас лъалеб. ГӀажаибго цинги-ха насихӀат кьулев, гӀажаибго тӀалибзабазул жуварав чи вукӀан. Жакъа щив вуго, вачӀул учитель, дарсги кьула ула. ВачӀул учитель, дарсги кьула ула. Щибго жакъа мадрасабахъ жаниб, 90% абуниги цебе букӀараб, мутагӀалимасдаги учительзабаздаги гьоркьоб связь гьечӀо. Связь гьечӀо. ЧӀанщуд, связь гьечӀо. Гьеб маха гъол мутагӀилзабазул щетӀаби гурони щалахъила гъозулъ. Учителас гъозие жиб-жиб дарсил ахиралда наставление, насихӀатги кьулеб бугунани, Гъозехун бербалагьиги гьабулеб бугунани, жиндирго лъималазул бакӀалда гъолги лъулел ругунани, лъикӀабги малъулев вугони, квешав гьабулев вугони, гӀадлу-тартиб-низамги гьабулеб бугунани, гьев учитель вуго жиндаги студентасдаги гьоркьоб духовный связь гьабизе кӀварав учитель, гьесдасан гурунани жо лъугьулар. БичӀчӀулев гури, цо хвараб гӀанкӀуда гъоркьлъун ханал риччадули? Я, хвараб гӀанкӀу гӀадинаса учитель вуго бихьизе кьарая, мясной. Гурищха, гъоркь лъурал ханаздаса жо кӀанцӀизе рес бугебила? ГьечӀелъидалха. Гьеб жакъа гӀемерисел учительзабиги мадрасабахъ ругел хварал руго, кидадай дарс лъугӀилайин рукӀилел, телефон жаниб балагьизе рукӀизеха. Чанги учитель вуго 100 нуха бачӀулев звонок гъосухъе, 100 нуха гаргадун, дарсги хӀадуричӀого вачӀун, киндай дарс инайилан ургъалида вугев. Цинги гъосдасан рачӀизе руго лъикӀа-лъикӀа породистый гӀанкӀал гури къватӀире. КӀикӀундериги хергеделиги гӀундуч тайпайилавул. Йохъ. ГӀундуч тайпа йохъ. БичӀчӀулев гури. Гьебги кӀучезе рекъоларо, вацал, ва тӀулу замани, халатаб заманиялъги вукӀизе кколаго, цо щуго-анлъго соналъги цӀалун, цинги цо кӀалъазе махщелги букӀун, цо ораторский курсазе хьвадун, гьадигамун чӀезеги чӀун лъугьулев вуго цинги роликал рахъизеха. Щиб гъо пакъирасабил? Пиарить гьавулев вукӀулаха цо заманаялъ ахиралда, дов цо пунцӀараша вулиган гӀодов вачӀула гӀадин вачӀула речӀчӀун гӀодовеха. ВачӀула гӀодове, лъугӀула Макъаму МахӀмуда досул букӀараб цо заманиялъ. ГӀахьучӀари цулгъавги вукӀула гъосухъ гӀенеккун цо гъосдаго релълъарал бетӀер сверарал гӀабдалзабиги рукӀула гъос бица-бицарал угуилан ккарал. ГӀакълуялъул бетӀерав цеве гъовги вукӀула, щибго гӀелмуги гӀакълуги гьечӀо дундук гъовги вукӀула. Весабазда тӀалъураб маха жиндир рагӀиялъе щибго къиммат гьечӀев, я гӀелмияб куцалъ, я гӀакълияб куцалъ. ГӀакълияб куцалъ букӀизе 40 вахун гьечӀев, 65 сон гьечӀев, гӀелмияб куцалъ гьабизеги мадрасалда жаниб гъо щуго-анлъго сон гуни бан гьечӀеблъидал кида аварщарав? Гьедан хехго барщулеб пихъ букӀули? БукӀуларелъидалха. Гьелъ ва тӀулу заманин, халатаб заманги, Айман Сувейд абун Шамалъул гӀалимчи вуго, Къуръан малъулев, дос абулев жинца МухӀиддин Курдиясда аскӀоб мутагӀиллъун 40 сон банин абуха. 40 сонха. 40 сона цо чиясда аскӀов чӀулев мутагӀиллъунха. Нилъер 40 соналда жанив дов чи, гьу, дов чи уже хав ун вукӀула нилъедасаха. Нилъедаса ун вукӀула дов. Гьедин жо, вацал, иншаллагь. Гьелъ ГӀабдулхӀамид ас-Санияс гьаб ахирисеб рагӀиги абун тела. ГӀабдулхӀамид ас-Саниясул рагӀи буго жо гӀелму цӀаларал чагӀаздаса хӀинкъуларел жо, бищун хӀинкъулев жо вугила гӀелму рагӀалде щвечӀел гӀадамасан. Жакъа Дагъистан гьезул бусун ине бу, доб баркамуда барай жилай гӀадинан. Цо 15 соналдасан эчӀинтӀизе буго загьру Дагъистаналда, гӀелму щиб жо, гӀалимчи щиб жо, мадраса щиб, машгид щиб жо лъалареб куцалъ. Щай нилъеца къватӀиб биччараб тавар буго гъоб, нилъедаго данде бачӀизе бугеб. Нилъги гӀенеккичӀого гӀалимзабазул рагӀухъ: «Вактум гӀулумака хӀатта талкъа тӀалибагьа ва къул салама ли арбабил жагьалати», – абун, дуца дурго гӀелму бахчейила, агьлулъун вуго чи дандчӀвазегӀан. Цинги: «Вактум гӀулумака хӀатта талкъа тӀалибагьа ва къул салама ли арбабил жагьалати», жагьилал гӀадамаздаги нух битӀагин абейила гъозда, агьлу гурел чагӀазда. Нилъеца щвана чана гъох. Примечетский мадрасабиги гьарун рукӀайин абураб маха камилал гӀадамаз гъолъухъги гӀенеккичӀо, жув-жувасе къварагӀана жинди-жинди цӀаролда цо кӀуди-кӀудияв ангар базе, кӀи-кӀи лъалъаб студентги гъове жанив рехун нафакъа бакӀаризе, гъодинан къватӀибе кьабураб чӀахӀ буго, жакъасеб къуялъ нилъер бетӀер унтизабулеб бугеб. Авал гвангъарасул ахирги гвангъараб букӀула, авал бецӀасул ахирги бецӀаб букӀула, авал гвангъизабизе къварагӀун нилъее дальнейший нилъер ахир битӀизе кканани, нилъеца нилъердас гьаниб толеб буго, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.